Awe nos tin konferensia di prensa pa nos duna informashon tokante tópikonan ku ta importante momento aki relashoná ku elekshon 2024. Di un di nan ta en berdat entregamentu di lista di partido. Partidonan ta liber si nan ta bin e loting, nos ta preferá pa tur partido bin, pero partidonan ku no bin tin posibilidat pa entregá e lista digital. A la bes esunnan ku no bin tambe por bin personalmente i entregá e lista na un di e slotnan ku a keda habrí. Ta na Electorale Raad pa bisa e e ora ku e partidonan ku no tin un slot ainda, ku ta dos, ku ya kaba en prinsipio un di nan a geef aan kaba kua e ta deseá i un di nan a geef aan ku lo hasi esaki òf el a hasi bekend ku lo hasi esaki digital. Tur dos ta konta. Si bo hasié digital dentro di 24 ora, den kaso ku e ta bira djaluna, lo mester entreg'é entregá e dokumentonan ku tin ku bin huntu ku e entregamentu di lista, mester wòrdu entregá den hard copy. Partidonan ku den elekshon anterior no a logra haña un zetel, nan lo mester loke nos ta ta yama kolekta firma, haña sosten di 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 e votadónan pa asina nan por partisipá na elekshon 2024. E ta di 21 di òktober pa 29 di òktober. E orario ta kuminsá mainta bor pa ocho di mei. Sí, na tres na tres lugá. E e idea tras di e kampaña ta pa duna mas hopi informashon ku ta posibel pa asina e votadó ta bon informá a base di informashonnan ke ta haña tokante di e proseso di di elekshon, e leinan di elekshon, por tuma un desishon a base di e informashonnan pa e por skohe kua kandidato, kua partido ta sostené i a base di esei e ta tuma un akshon i vota. Tur kos ta krando bon na òrde awor aki. E parti di operacional ta den man di di Censo, parti di señora Sharin Luidens i te awor aki tur kos ta krando komo debe ser. Na kada elekshon nos ta buska hendenan pa yuda den e stembureaunan. Mester ta kalkulá ku mester por lo ménos 360 hende, pasobra tin 70 stembureau i na kada stembureau bo mester di sinku hende i tin dos bijzondere stembureau. Ta hendenan ta personanan votadónan ta dunando nan informashon òf ta tumando buskando informashon kon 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 e proseso ta. Nos ta hañando nòmbernan pero esei na dado momento ta bai tin un besluit riba dje kende personanan ku ta wòrdu apuntá.